Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka technologicznego Maniaka. A w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać to, czyli mini bezprzewodową klawiaturę mechaniczną prosto z Chin. Kosztuje ona około 260 zł i jest, co ciekawe, na przełącznikach Shure MX. Tak więc w tej cenie, w teorii robi to niezłe zamieszanie. Jak będzie w praktyce, dowiemy się już wkrótce i tradycyjnie przypominam, żebyście subskrybowali kanał, żebyście byli na bieżąco i zapraszam na G2A, gdzie z kodem Stilgar macie 3% cashbacku, tanie gry tylko tam, link w opisie. Zanim jednak przejdziemy do testu, chciałbym powiedzieć, że jedna osoba się nie zgłosiła po tą oto klawiaturę, tak więc jeszcze raz ten konkurs będę robił i tym razem nie będę nikogo losował, robimy to przez program Gleam.io, tak więc musicie być subskrybentami kanału, link do tego konkursu macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu i zachęcam również do zasubskrybowania tego kanału, do zafollowowania mojego Facebooka, jak i Instagrama. Za to wszystko dostaniecie tam jakiś punkcik. Zapraszam do oglądania. Tak więc zacznijmy. Mantis-Tech GK3-61. Kosztuje ta klawiatura około 250 zł. Dokładną cenę znajdziecie w opisie, tak więc dam wam linka właśnie w opisie. Jakby ktokolwiek chciał mnie wesprzeć, to dziękuję bardzo i zobaczmy, co jest w środku. Gwarancja, instrukcja, o gwarancji raczej tutaj trudno powiedzieć i sama klawiatura. I to tyle. A klawiatura wygląda tak. Jest mała, jak sam widzicie, nie ma tutaj numpada, to jest chyba dosyć logiczne, ponieważ ma być to mini chińska klawiatura i włącza się ją za pomocą jednego małego przełącznika. Gotowe. Właśnie już się włączyła. W środku jest bateria 800 mAh, według producenta wytrzymuje 10 godzin. Podczas moich testów bez żadnego problemu, dosłownie od 8 do 1 działała i po prostu na noc ją podłączałem, żeby na następny dzień działała dalej cały dzień. Zrobimy dzisiaj trochę w innej formie ten test. Jak ta klawiatura brzmi? Brzmi dobrze. Jak wygląda? Nie no dobra, żarty żartami, posłuchajmy sami. Przełączniki Shure MX Blue. Jak wygląda? Jeśli o mnie chodzi, klawiatura przynajmniej mi bardzo, ale to bardzo się podoba. Jest piękna, minimalistyczna i elegancka, chociaż nie ukrywam, że te ogromne wstawki funkcyjne trochę niszczą tutaj całość. Dodatkowo cała jest zrobiona z plastiku, jednak jest wyjątkowo ciężka i solidna, jednak szczerze mówiąc wydaje mi się, że z tyłu jest po prostu trochę obciążenia, ponieważ klawiatura wydaje się o wiele za ciężka, jak na swoją bardzo małą budowę. Całość, plastik, od dołu i od boku matowy, a trochę wyżej bardziej błyszczącego. Dodatkowo napis, czy też logo firmy Mantis-Tech i tak naprawdę nic więcej. Jeśli chodzi o podświetlenie, no to właśnie, jak ona świeci? Jeśli chodzi o podświetlenie, to musimy poczekać do nocy. Tak więc jeśli chodzi o podświetlenie, to przynajmniej moim zdaniem wygląda ono średnio. Samo podświetlenie jest bardzo mocno schowane za przyciskami, a same klawisze mają naprawdę małe odstępy między sobą. Tak więc to, co widzicie teraz, to są stricte warunki nocne. Tak to wygląda po prostu w nocy. Samych trybów świecenia jest dosyć sporo, ale nie ma tutaj nic, co możemy ustawić sami. Wszystko jest predefiniowane i wszystko tak naprawdę mamy dostępne tylko i wyłącznie od producenta. I znajdziemy tutaj praktycznie wszystko, od przejścia tęczowego po wybuchu tęczowego, przez oddychające kolory, które tutaj się mienią w różne strony, przez tryb tak zwany LSD, jak ja to nazywam, i wszystkie inne rzeczy. Czyli całkowita taka podstaw można powiedzieć chińskich klawiatur i przynajmniej moim zdaniem ten tryb, czyli zwykły RGB, wygląda najładniej i myślę, że sami chyba to możecie potwierdzić, ewentualnie to kręcące się w kółko. Ale tak poza tym, to tak jak wspomniałem, całkowita podstaw, nic można powiedzieć szczególnego i to, co znajdziemy praktycznie wszędzie. Jak się jej używa na co dzień. Jeśli chodzi o samą klawiaturę, jak sami widzicie, jest ona mała, ale pisze się na niej wyjątkowo dobrze. To jest kwestia tak naprawdę tylko i wyłącznie tego, żeby się na chwilę przyzwyczaić. Jeśli chodzi o przełączniki, są to zwykłe i oryginalne Shure MX, tak więc w tej cenie pozytywne zaskoczenie, a na niebieskich pisze się po prostu fenomenalnie. A co jeśli chodzi o jakość wykonania? W przypadku jakości wykonania nie mam się tak naprawdę do wielu rzeczy doczepić, ponieważ klawiatura jest mało i ma mało minusów jednak. Po pierwsze, jest w całości plastikowa i to po prostu widać, czuć może nie tyle, bo tak jak wspomniałem, jest wyjątkowo ciężka. Jednak jeśli chodzi o jakość wykonania, jest pewna rzecz, która mnie przynajmniej denerwuje, mianowicie jak sami widzicie, są tutaj dwie warstwy. Warstwa bardziej matowego plastiku i warstwa nie wiadomo w ogóle dlaczego wyżej, bardziej błyszczącego plastiku. A co za tym idzie, niestety, ale ta krawędź pomiędzy błyszczącym a matowym plastikiem, tak jak od przodu może nie jest wyczuwalna, jest fajnie zakończona, tak też i od tyłu
Ło, panie, gdybym chciał, to bym mógł się tutaj przeciąć. Może trochę przesadzam, ale jednak jakość wykonania trochę odbiega. Następna sprawa, która mi się nie podoba w przypadku jakości wykonania, to zakończenie portu micro USB, za pomocą którego albo możemy klawiaturę podłączyć do komputera, albo po prostu możemy ją ładować z powerbanka, ładowarki, czegokolwiek. Wygląda to strasznie, jest to zwykłe prostokątne wycięcie i po prostu niszczy tutaj jakąkolwiek estetykę. A sama klawiatura na biurku stoi wyjątkowo solidnie. Czy tak mały rozmiar niesie za sobą jakieś minusy? Tak, niestety ze względu właśnie na ten rozmiar nie zmieściły się tutaj jakiekolwiek inne przyciski funkcyjne. Mamy tutaj tylko i wyłącznie klawiaturę oraz tylko i wyłącznie najważniejsze klawisze. I bardzo krótki przykład. Na samym początku był jeszcze stary sterownik, który działał źle i żeby napisać polską literę musiałem pierw przytrzymać przycisk funkcyjny, potem dopiero Alt, potem dopiero jakąkolwiek literę, żeby napisać na przykład ON. Na szczęście producent dał drugie, lepsze tak naprawdę sterowniki do tej klawiatury. Ale nie wiadomo w ogóle dlaczego producent tak postanowił zrobić, ponieważ strzałki to nie są klawisze funkcyjne, tylko klawisze domyślne. Więc normalnie w typowym ustawieniu mamy tutaj strzałki, a powinny być różne inne znaki. Na szczęście możemy to zmienić, ponieważ kiedy klikniemy przycisk funkcyjny, a następnie Ctrl, zmieniamy tryb, za pomocą którego korzystamy z klawiatury. I tutaj właśnie przychodzi lepszy sterownik, ponieważ dzięki drugiej wersji sterownika możemy po prostu normalnie Altem pisać całość, a dodatkowo jednym przełączeniem możemy tutaj zrobić strzałki zamiast zwykłych przycisków. Niestety, kiedy piszemy po polsku, to problemem jest taki, że kiedy chcemy pisać bez przycisku funkcyjnego polskie litery, mamy ten problem, że zamiast od 1 do 0, czy też nawet do plusa, mamy po prostu F1, F2, F3, F4, F5, F6 i nie da się tego naprawić. Klawiatura jest aktualnie podłączona do 3 urządzeń. Komputer, laptop, telefon. Aktualnie działa na komputerze, czyli test numer 1, PC. Żeby przełączyć się na urządzenie numer 2, zapisałem akurat telefon pod W, klikam przycisk funkcyjny plus W. I za chwilę na telefonie wyskoczy okno, że chcę skonfigurować jakąś tam klawiaturę, dokładnie to co mówiłem. Teraz wejdźmy do telefonu, jesteśmy w Google i napiszę test. Możecie nie widzieć, ale działa. No i żeby przełączyć się na laptop, tak samo, przycisk funkcyjny, w tym przypadku literka E, ponieważ pod tym to wszystko zapisałem. No i za chwilę na laptopie to wszystko już tak naprawdę działa. Działa laptop. I wracamy na komputer, czyli który mam pod Q, PC. Bardzo fajna opcja tak naprawdę, żeby korzystać z jednej klawiatury do kilku urządzeń, tym bardziej, że przełączanie się między tymi urządzeniami jest wyjątkowo banalne. Ale tutaj możecie też zobaczyć ten błąd, o którym mówiłem, mianowicie zamiast jedynki mam tak naprawdę F1, czyli kiedy kliknę jedynkę, włączy mi się jakaś tam opcja Microsoftu, nie wiadomo co, ponieważ kliknąłem tak naprawdę F1. I żeby napisać jedynkę, muszę teraz klikać przycisk funkcyjny 1, 2, 3, 4 i tak dalej. To może lekko przeszkadzać, ale najważniejsze, że możemy pisać normalnie polskie, piękne litery. Tak więc myślę, że czas na krótkie podsumowanie. Zaczniemy od tego, że z pewnością nie jest to klawiatura dla wszystkich. Ta klawiatura jest wprost fenomenalna dla ludzi, którzy szukają minimalizmu, a zarazem szukają czegoś naprawdę małego, żeby jak najmniej miejsca im na biurku zajęło i żeby nie było kabli i żeby to było wszystko na dobrych przełącznikach, ponieważ klawiatura za 260 zł i przełączniki Sherry MX to jest rzadkość, a kiedy do tego wszystkiego dołączymy jeszcze, że to jest klawiatura bezprzewodowa, to już w ogóle, ponieważ klawiatury bezprzewodowe są najczęściej o wiele droższe od tych z przewodem. Jednak co miałbym nie mówić, nie jest to klawiatura dla osób, które dużo piszą. Jeśli jesteś osobą, która pisze scenariusze, jakieś, nie wiem, rozprawki czy inne rzeczy, czyli po prostu kilkustronicowe teksty, to weźmie Ciebie dosyć szybko nerwica, kiedy zamiast 1, 2, 3, 4, 5 musisz klikać bez przerwy funkcyjny przycisk oraz jakieś klawisze. Owszem, możesz to zrobić bez tego i możesz włączyć funkcyjny tryb, żeby po prostu pisać tutaj normalne cyfry, ale wtedy nie będziesz mógł pisać polskich znaków. Tak więc, jeśli piszesz po angielsku albo po prostu nie piszesz polskich znaków, to z pewnością jest to klawiatura dla Ciebie i moim zdaniem za te 250-260 zł jest to sprzęt wprost genialny. Jednak tak jak wspomniałem, ma swoje minusy i tutaj już sami musicie zdecydować, na ile tą klawiaturę oceniacie i właśnie tutaj, albo tutaj, szczerze mówiąc to sam jeszcze nie wiem, będzie ankieta. Tak więc ocencie proszę w ankiecie w skali od 1 do 5, na ile oceniacie
tę klawiaturę, no i piszcie śmiało w komentarzach, co o niej sądzicie. Ja na przykład tej klawiatury używam do mojej pracy, na przykład na Morele TV, gdzie serdecznie zapraszam i na przykład kiedy robię jakieś specjalne stanowisko, gdzie testuję jakiś inny monitor, to jest mój pierwszy sprzęt, który po prostu kładę przed tym monitorem, on wygląda pięknie, minimalistycznie, a co dla mnie najważniejsze, po prostu działa i nie muszę się martwić jakimkolwiek kablem, więc dla mnie to jest sprawa bardzo, ale to bardzo fajna, ale tak jak mówię, jeśli ktoś dużo pisze, to nie kupujcie tego, bo was nerwica weźmie na każdej cyferce. Następna sprawa to konkurs, tym razem będziemy konkurs robić przez taki program, jakim jest Gleam.io, tak więc mam nadzieję, że to będzie dobrze działać, to będzie mój pierwszy konkurs zrobiony na tej stronie, gdyby cokolwiek nie wyszło, to przepraszam, będę dawał znać w przypiętym komentarzu. Do wygrania jest właśnie ta klawiatura SGK 2 na brązowych przełącznikach, w środku jest jeszcze, jeśli się nie mylę, podkładki, są dodatkowe klawisze i tak dalej, więc myślę, że sprzęt naprawdę fajny. Tak jak mówię, ktoś się nie zgłosił, nie chcę tego zostawiać w domu, bo tak jak mówię, ja te sprzęty rozdaję. Tak więc konkurs, link w opisie, ewentualnie w przypiętym komentarzu, tam po prostu wchodzicie, logujecie się przez cokolwiek chcecie, udowadniacie, że jesteście moimi subskrybentami i ten program będzie cały sam losował zwycięzców. Ja tutaj nic nie będę ingerował, więc myślę, że to będzie bardzo fajne, przejrzyste i jeszcze uczciwsze. To chyba jest najważniejsze tak naprawdę. Moi drodzy, ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Piszcie śmiało w komentarzach, co o nim sądzicie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, jeśli odcinek Wam się podobał. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie subskrybować kanał i zachęcam do followowania mnie zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa.